Bapak-bapak ada yang ngorok di sini? Ada mama-mama yang jengkel kalau suaminya ngorok? Ada. Maka dengar cerita ini supaya saudara bertobat. Bapak mama, jadi ada cerita, katanya ada seorang ibu yang jengkel kalau dia punya laki ngorok. Kan ngorok ini versinya banyak. Bukan hanya musik yang versinya banyak, ngorok tuh versi banyak. Saya punya kakak kelas, saudara dengar dia ngorok begini. Karena dia pernah tabrakan, saudara. Jadi dia pengorok, Anda percaya itu tidak? Ini saya lihat. Dia pengorok begini. Sambil badannya terangkat-angkat. Saya pikir ini kalau ada bini kawin 2 hari dia minta cerai. Saya ngeri. Tapi ada yang sedikit menghibur. Ada ya? Betul ya, ada ya? Ada kok? Bilang bapak tuh yang gue mau besar di sana tuh dia sih. Bapak ibu sesuai, ada yang ngoroknya lebih sedikit MotoGP. Di tikungan luar biasa. Nah, bapak ibu bisa bayangkan tidur model begini. Itu sebabnya saya kalau rapat-rapat pendeta saya selalu bilang, bosan tahu beta ngorok. Jadi kasih tahu panitia memang jangan tidur remeta kalau mau tidur lama. Jadi mereka sepi tukar memang. Jadi tapi istri saya kan tidak mungkin, dia harus menikmati. Karena itu cerita ini berlanjut. Ketika suaminya tadi seperti ngorok model tadi itu, lalu dia mulai mengeluh, Tuhan, laki ini baik mah. Setiap malam beta pun darah rendah karena sudah bisa tidur. Dia ngorok setiap malam, Tuhan, tolong Tuhan. Kalau bisa dia pergi dokter tetap. Lalu karena dokter tidak bisa, dia berdoa, Tuhan, beta hanya minta satu saja, hilangkan dia pengorok. Bulan berikut, 1 minggu kemudian, 2 minggu, Tuhan jawab, saudara. Suara ngorok suaminya hilang. Tapi tiba-tiba saudara tahu istrinya menangis. Bapak, kenapa Bapak begini? Ternyata Tuhan bukan hanya ambil ngoroknya, ambil satu kali di orang. Jadi saya ingat ya, mama-mama tolong jangan terlalu mengeluh kalau suami terlalu macam-macam. Kita ini mama-mama suka ngeluh. Tuhan ambil baru duduk menang. Bapak, kau ambil anak kecil, tahu jatuhin. Saya kasih tahu saudara, ingat lupa mengeluh kembali. Amin. Karena itu kalau dia masih hidup, jaga dia baik-baik. Jadi saya selalu bilang sama jemaat, kalau laki mau ngorok, kami di karismatik ini suka nyanyi semangat lalu dengan versi kami. Jadi saya bilang, ibu-ibu dengar, kalau laki ngorok dengan jenis-jenis itu ada artinya. Supaya Anda tertidur enak, terhibur, selalu berpikir begini. Kalau suami ngorok model begini, itu artinya Tuhan, Engkau baik. Tapi kalau dia begini, itu bilang Tuhan, Engkau maha dahsyat, supaya Engkau terhibur. Kalau dia bilang, dia sedang bilang, Tuhan terima kasih buat istri yang di samping. Terjemahkan sendiri. Daripada dia semati baru lu mau bilang. Akhirnya doa istri bilang gini, Tuhan, tahu model begini, biar dia ngorok, tapi dia masih tidur di pun samping, daripada dia ngorok hilang, tapi dia justru hilang satu kali. Ada amin. Kadang-kadang betong ini suka kata-kata kutuk untuk ketemu suami. Iko mati lewat. Tapi ketika mati menangis makrareu. Ada kau begitu? Mama-mama pulang saya minta dengan kasih Tuhan ketemu bapak-bapak. Sini. Kenapa lagi? Bapak sih. Bapak mau ngorok-ngorok saya. Sudah dengar bapak tua, besok mau lu pulang ke rumah bapak di surga. Lu ngorok sa bapak, mau tidur peluk-peluk sampai pagi juga. Jadi kalau mau mati bahagia, orang-orang yang dititipkan anak-anak kita jaga baik-baik. Sayang dong supaya kalau dongsonya ada minimal betul kotong bilang besok rawat dia. Amin.